Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws, hmo no los hnub no peb yuav los kawm ib zaj kwv txhiaj tshiab. Zaj kwv txhiaj no muaj lub npe hais tias tus ntxhais kawm ntawv siab. Zaj kwv txhiaj no nws hais nthuav txog peb cov ntxhais uas muaj lub tswv yim zoo, nws mus kawm ntawv siab qeeb siab es nws mus kawm tau college. Ua ntej nws mam li mus nrhiav nws lub neej ua, es nws thiaj tau tus txij nkawm zoo hlub nws thiab yug tau me tub me nyuam los cov me tub me nyuam thiaj rov los hlub nws. Zaj kwv txhiaj no yog hais qhuas txog peb cov ntxhais no. Ua ntej peb mus kawm zaj kwv txhiaj no, kuv xav thov kom nej sawv daws subscribe thiab nias tus thumbs up rau kuv es txhawb kuv lub zog es kuv thiaj los ntsib nej thiab peb thiaj los kawm kwv txhiaj ua ke na, ok. Tsis tag li ntawd hais tas los hais dua thiab, kuv kawm kwv txhiaj thaum kuv tseem yau yau muaj li 13 14 xyoos xwb ces cov kwv txhiaj kuv kawm no, cov lus kuv hais no, cov lus kuv sau no ces tej zaum nws sau tsis raug li nej cov txawj txawj kwv txhiaj siab thiab tej zaum poob tej cov lus tsis tseem ceeb los lawv kuj yog ho. Tsis tag ntawd cov ntawv Hmoob no kuv kuj tsis tshua txawj thiab ces sau los tej zaum sau tsis raug li zoo thiab, thov nej sawv daws zam txim na. Peb lam kawm ua ke, txawm hais tias sau ntawv Hmoob tsis thwj, txawm hais tias sau tau zaj kwv txhiaj tsis zoo los muab hais tias peb sawv daws kawm ua ke xwb na, ok. Alright, ces peb los kawm cov lus. Hmo no ces peb yuav kawm txwj ib, nqe 1 thiab nqe 2 xwb, tag kis peb mam li los kawm txwj ob, nqe 1 nqe 2 na, ok. Alright, so nib yav ntuj teb os peb ib tsoom ntxhais nkauj xwb. Lub me cev nkauj xwb es nim ua nkauj xwb lawm, nim ua nkauj lawm xwb qos yeev nyob, es nim nyob tau ntshiab li dej tuaj ci li lwg. Es leej niam me ntxhais nkauj xwb, nyob hlob mos nyuj nyoos ncig li yeeb luag li ntxhi tuaj lawm twb tsis muaj lub hws ntwg mog. Lus sib dhos ces yog lwg, lwg, ntwg. Lwg no ces ib yam li yog tias lub lwg dej na, ok. Ntwg no ces running water, ok. Hws ntwg no ces yog ib yam li hais tias yus dhia dhia nram zoov yus muaj hws ntwg ntoo. Tab sis mas txwg nqi no ces nws hais tias yus ua ib tug me ntxhais nkauj xwb nyob ces yus lub cev nkauj xwb ces yeej tshiab npaum li ib lub lwg dej no mas, ok. Thiab nqi ntawm no ces nws hais tias yus tsis muaj kev nyuaj siab, yus tseem nyob luag ntxhi xwb no, ok. Tsis muaj hws ntwg li no ces yus tsis muaj any kind of hard work, any hard labor, ok. Ok, ntawd peb mus kawm cov lus kom ib nyuag cov me ntsis ces nws yog ua nkauj lawm xwb qos yeev nyob, ok. Tau ntshiab li dej tuaj ci li lwg. Hlob mos nyuj nyoos ncig li yeeb luag li ntxhi tuaj lawm twb tsis muaj lub hws ntwg. Qhov no ces tej zaum cov no yog cov ib nyuag cov me ntsis. Pam dej, mob qa qhuav. Ok, and then nqe 2 ces nws yog, nws mus li no: Lub me cev nkauj xwb es nim ua nkauj lawm xwb qos yeev nyob es nim nyob ci li lwg tuaj ntshiab li dej. Nqe 2 no ces muab qhov lo lus, ob qho lo lus ci li lwg tuaj ntshiab li dej no sib pauv xwb no, ok. Nqe saum no ces nws hais tias tuaj nyob ntshiab li dej, tau nyob ntshiab li dej tuaj ci li lwg ces nkawd sib pauv xwb no, ok. Es ua me leej niam me ntxhais nkauj xwb, nyob hlob mos nyuj nyoos zoo siab luj luag dhia ua peb ntej mog. Nqi kawg no ces hais tias thaum ua nkauj xwb nyob ces tsuas luag li ntxhi thiab ua ntej xwb no mas, okay. Imagine ib tug me nyuam ntxhais, carefree girl, you know, running ahead, turning back, smiling. Ces qhov no yog qhov kuv pom li ntawd hauv kuv lub ntsais muag. Cov lus cov me ntsis ces yog nkauj lawm xwb qos yeev nyob, ci li lwg tuaj ntshiab li dej, nyob hlob mos nywj nyoos zoo siab luj luag dhia ua peb ntej. Alright, no peb kawm tau cov lus no tas lawm no ces peb yuav pais hais kws seev suab nrog. Tias kuv tsis nco qab qhia nej cov lus sib dhos txwg kawg no hais tias nqe kawg no dej thiab, dej thiab ntej. Okay. Alright. Seev suab hais, hais tsis tau zoo los thov nej zam txim thiab, peb tsuas kawm ua ke xwb na, okay. Nim yog nws tib yog peb ib tsoom ntxhais nkauj xwb lub me cev nkauj xwb, nim ua nkauj xwb lawm qos yeej nyob, nim nyob tau ntshiab li dej tuaj ci li lwg, me leej niam me ntxhais nkauj xwb nyob hlob mos nyoos nyoos ci li yeej luag li ntxhi tuaj lawm twb tsis muaj lub hwj twg mog, lub me cev nkauj xwb, nim ua nkauj xwb lawm qos yeej nyob, nim nyob ci li lwg tuaj ntshiab li dej, ua me leej niam me ntxhais nkauj xwb nyob hlob mos nyoos nyoos zoo siab luj luag dhia ua lawm peb ntej mog es. Ua li kuv hais rau nej thaum peb kawm zaj tas los no los ib yam li yog hais tias yus hais tau es nws, thaum yus pib kiag seev suab hais na es yus hais tau es nws tsis tshua mus zoo es yus muab ib co lus pauv me ntsis los yeej tau na, okay. Nej yeej pom tau hais tias kuv twb pauv ib co lus me ntsis hauv zaj kwv txhiaj no thiab vim rau qhov tias koj hais mus txog lo lus ntawd ces nws tsis zoo hais na, ces koj pauv tau me ntsis me thiab tsuav yog koj muaj cov lus sib dhos no nws tseem nyob ntawd thiab lub ntsiab lus nws tseem nyob no ces nws okay na. Hais no nej paub es nej thiaj xav tau tias, ub, cas ib no nws twb sau no los nws tseem hais yuam kev thiab nws hais tsis yog thiab no, tab sis mas tej zaum ces yus hais mus ces nws zoo hais qhov lo lus no me ntsis ces yus thiaj muab qhov ntawd ntxiv rau na. Ces hais no nej paub tias kwv txhiaj ces yus ua tau li ntawd na. Kuv hais nej thaum ntej kuv kawm ces thaum kuv kawm nyuaj nyuaj los kuv pheej daig hais tsis tau zoo es mus tau smooth es muab qhov good transition no los yog vim rau kuv tsis paub li ntawd na. Tab sis nim no ces kuv paub tias yus ua tau li ntawd no na, ces hais rau nej cov qhuav pib kawm nej thiaj paub tias ok, hais tsis tau no los ntxiv lo lus ntxiv los it's ok no na. Hais rau nej paub li ntawd nej thiaj muaj siab kawm thiab nej thiaj tsis xav tias ua cas nej hais tsis tau mus keep tau qhov tune all the way through. Alright, thaum kawg no ces nco ntsoov rov qab sib ntsib dua tag kis and subscribe to my channel es kom kuv thiaj li muaj siab tuaj nrog peb sawv daws kawm kwv txhiaj ua ke na. Ok, sib ntsib dua lwm zaus os.